影响。乌克兰危机对国际形势带来重大冲击，各种危机、乱局层出不穷，世界既不太平也不安宁。但是，和平与发展始终是人类共同追求的目标。无论是赢得抗疫的最终胜利，还是实现经济的复苏，无论是消除战乱和维护和平，还是捍卫国际公平正义，都需要各国守望相助，共克时艰，立天下之正位，行天下之大道。昨天美方做了大会发言，对有的观点我们有不同的看法，对对方抹黑、指责甚至威胁中国的言论，我们这边表示反对。中方主张一，坚持团结协作，反对对抗分裂。目前全球疫情仍处于高位，病毒变异增多，传播速度加快，造成大量的人员死亡。疫情的最终走向还存在很大不确定性。乌克兰危机对世界的重大影响仍在加剧。重大危机面前，没有谁能独善其身，只有同舟共济、团结合作、携手奋战，才能战而胜之。不要拉帮结派、对立对抗，不要遏制打压、脱钩断供，不要小院高墙、平行体系，这些做法只会撕裂世界，损害各国共同利益。两次世界大战的硝烟、战火硝烟，东西方长期冷战的对峙对抗，21世纪以来的局部战争、恐怖主义、地区动荡，无不给世界人民带来沉重的灾难。对抗分裂没有出路，团结协作才是正道。二，坚持公平公道，反对霸权霸道。国家无论大小、强弱、贫富，一律平等。各国要相互尊重，平等相待，不能搞零和博弈、赢者通吃，要和平共处、合作共赢，不能搞霸权主义、强权政治。世界上的事应该大家商量着办，不能由一个或少数国家把好指令，不能把自己的意志强加于人，更不能以多边主义之名行单边霸凌之实。中方注意到美方关于印太战略的发言，我认为所谓印太战略是打着自由开放的旗号，拉帮结伙、搞小圈子，绑架裹挟地区国家，针对特定的国家宣言冲突对抗，打压遏制、围堵别人。中方认为，任何一种战略都应该顺应历史大势和时代潮流，有力维护地区和平稳定和各国共同利益。三，坚持厉行法治，反对我行我素。人类文明秩序必须靠法治维护，否则丛林法则弱肉强食，将大行其道。我们必须遵守以联合国宪章宗旨和原则为基础的国际关系基本准则，坚持各国主权平等，不能
equality of all nations, and say no to bullying and might-makes right. We should seek peaceful settlement of disputes and reject the use of or threat to use force. 坚持不干涉别国 Others internal affairs and say no to unilateral sanctions and long-arm jurisdiction. 如果对规则 One 合 is 则用 not in a position 不合 to 则弃 champion any 甚至 international 用自己的 law, 家法 rule, 帮 or 规 order 去 if 管 it only 别人家的 follows 事 rules that fit its 拿自 interests, 己没有参加的 minds 公约 others' family 去约 business 束 with its 攻 own 击别 domestic 人 rules, 就 or 没有资 binds 格 or even 谈法 attacks 治 others with 谈 a 规则 convention 谈 it 秩 has 序 not acceded to 四 itself. 坚持交流互鉴 Fourth, 反对封闭 we 开 should 放 promote exchanges and 万物 mutual 并 learning 育 and oppose the 而不 practice 相 of 害 closing the door and 道 excluding 并 others. 行 As the 而不 Chinese 相 saying 悖 goes, all living things should 各 grow 国历史 without 文化 harming 不 one 同 another, and all roads should 民族 connect 宗 rather 教 than 各异 block each other. 发展 Countries 模 may 式 differ 多 in 样 history, 但 culture, 没有 ethnicity, 高 religion, 低 and 优 development 劣之分 models, but should not be 完 categorized 全 as 可以 superior or 相互借 inferior. 鉴 We can 取 surely 长补 draw 短 on each other's strength. 鞋子合不合 Only 适 the one 只 who 有自己 wears 的脚知 the 道 shoes knows if 适 they 合 fit 自 or 身 not. 国情 The right path 利于自 for 身 a 发展的 country 才 道路 must 是正 fit 确的 its 道路 realities and be 那种 conducive 部 to 署 its 傲慢 development. 与偏见 The obsession 打造所谓 with 价值观 arrogance, 同盟的做法 imbalances, 恰恰 and so-called 背离了 value-based 民主 alliances 自 only 由 turns away 等 from common 全人类 values of 共同价值 democracy and freedom. 自己自由 True 而 freedom 别 and 人不自由 openness is never 不是 something 真 one 正的自由 enjoys at the expense of 我 freedom 对 and 你开 openness of 放 others. 你对我不开放不是 If 真正 I 的 am 开 open 放 to you and you are not open to 你 me, 过好 that's 日 not 子 true 也 open. 应该 When you 允 lead 许 a good 别人 life, 过好日子 you 你好 should not 我 prevent 好 others from 大 leading 家 the 好 same 世 good 界 life. The 才会 world 更美 will 好 only be a better 这才 place 是 when everyone 人 leads 间 the same 正 good 道 life. And this is the right 第二个 way 问题 forward. 当今世界 Number two, 已进入新的 the world 动荡 today 变革 is in a 期 new period of volatility 中国政 and 府和军队 transformation. The Chinese 将 government 一 and the 如既 military 往 will 为大 add 变 more 局中的世 positive 界 momentum 注入 to the 更 changing 多 world. 正能量。中国自古主张 China 协和万 lives 邦 in harmony 天下 among 大同 all nations and universal 中国 peace. 所做的一切 In 都是为 everything 人 we 民 do, 谋幸福 we strive to 为 promote 民 people's 族谋复 well-being, 兴 national 为 rejuvenation, 世界 and 谋大 world 同 peace. 沧海横流山岳弥坚 Great mountains will stand 身处 strong 这个充 against 满 the 挑 raging 战的时代 torrents. In this challenging 中 time, 国作为负责 as a 任的大 responsible 国 major country, 始终坚定 China 不 will 移 continue 做 to 世界和平的 contribute 建 its 设 share 者 to building 全球 world 发展的 peace, 贡献者 promoting 国 global 际秩序的 development, 维护者 safeguarding 公共产品 international 的 order, 提供者 and providing public goods. 一中国不仅 First, 自身防疫 China has both achieved 防控 a 取 strategic 得 outcome 重大 in its 战略成果 COVID-19 response, 还为全球抗疫 made a 付 great 出巨大 contribution 努力。 to the global fight against 以 the 习近平同志 pandemic. 为核心的党中共中央坚强领导 Under the 下， leadership of the 中国人 Communist Party 民 of China, 众志 the 成 Chinese 城 people fought 团结奋战 tenacious battle 中国 against 政府 COVID-19坚持人 with 民 great 至上 solidarity. 生命 The 至上 Chinese government puts its 坚 people 持 and 外 their 防 lives 输入 first, 内防 endeavors to 反 prevent 弹 both imported 坚 cases 持 and 动 domestic 态清零 resurgences and follows 目 a 前 dynamic zero 中 COVID 国是 policy. 全世界 Today, 最安全 China 的 is 国家 one 之 of 一 the，safest countries in 是因 the 疫 world, 情 with the 造成 lowest 死亡率 COVID-19 最低 induced 的 death 国家之 rate. 一，是恢 And 复生 China 产 is 并 also 拉 a 动世 global 界经济 leader 发 that 展 has contributed 最大 to 贡献 world 国之一 economic。recovery. 一个14亿人口的 For a 大国 country with 能够有效 1.4 地 billion 控制疫 people 情 such as 是 ours, 非常 it is no 不容易 easy 的。 job to bring the pandemic under 中国的 effective 防疫 control. 非常 China's 成功， success in COVID 堪称 response 世界 is 抗疫史上的奇迹。 in itself a major 这本身 contribution to the 就是 global 对 fight 全球抗疫 and 的 a 重 miracle 大贡献。 in the human history of pandemic 中国还积 alleviation. 极参加国 China 际 has 抗疫合 also been 作， actively 向 involved 近 in 170 international 个国家 cooperation 和 on 国际 fighting 组织 COVID. 提 We have 供大量 provided 的援助， assistance to around 向 170 120 多 countries 个国 and 家 international 和国际组 organizations 织
and 提供超 delivered 过 more than 22 亿 2.2 billion 剂疫 doses 苗 of。vaccines to over 中国军队120 of 与 them. 多个国家的 The 军队 Chinese 开 military has 展抗疫合 cooperated 作， with and 提供 provided 疫苗。 vaccines to the militaries of 中国 many 将继 countries. 续加强 As a 国际 responsible major 抗疫 country, 的 China 合 will 作， continue to enhance 展现 international 负 cooperation 责任的 and 大国担当， work with other countries to 同各 defeat 国 the 携手打 pandemic. 赢全球疫情防控的阻击战。二，中国的发展 Second, 不是威胁， China's development is 而 not a 是使 threat 对 to 世界 others. 和 On the 平 contrary, 与发展的 it is 巨大贡献。 a big contribution to global peace and 中国 development. 发展的前进步伐不可阻挡。 China will continue to 中 develop. 国共产党 Over the 领导 past 中国人民 century, 经 the 过 Chinese people 波澜壮阔的 has traveled 百年奋 long 斗历程， and glorious journey 中国 and 创造 created 了举世瞩 a 目的 miracle 发展 of 奇迹。 spectacular development. 去年我们隆重地 Last 庆 year, 祝 we 中 in 国共 China 产党 celebrated 建 the 党100 100th 周年， anniversary of the 全 Communist 面 Party of 建 China, 成 and 小 we 康社 realized 会， the first centenary goal 实 of 现 building a moderately 第一个 prosperous 100年 society 奋斗 in 的 all 目标， respects. 历史性地 We 解 have 决了 made 绝对 historical 贫困问题， achievements in eliminating absolute poverty in China 9899 and 万 lifted 农 nearly 村贫困人口99全部 million 脱 rural 贫， population out of poverty. 创造了人类减贫 This 史上的 is 奇迹。 a rare achievement 去 in 年 the human history GDP of 增 poverty 长 alleviation. 8.1% Last year, China's GDP 人均 grew 超 by 过 1.2万美 8.1%, 元。 and its per capita 今 GDP 年 surpassed 我们 $12,000  克 US 服疫 dollars. 情困难， Earlier this year, 向世界 overcoming 奉献了 difficulties 一 caused 场 by the pandemic, 简约、 China hosted 安 the 全、 Beijing Winter 精彩的 Olympics and 无与伦比 Paralympics 的 that are 北京冬奥会、 streamlined, 冬 safe, 残奥会。 and splendid. 中国离不开世 Today, 界， China and the rest of the world 世界也 are 离不开中国。 closely interconnected. 近些年， China 中国对 has, 世界经 for 济增长 years 的贡献率 contributed 保持在 around 30%左右， 30% of global 是 economic growth. 120多个国家和地区的最 It 大 is now the 贸易 largest 伙伴。 trading partner of more than 一带 120一路 countries and 成 areas. 为当今世 China's 界 Belt and Road 范围最 Initiative 广、 is 规 one 模 of the 最大 world's 的 broadest 国际合作 based 平台 and。largest platform 中国 for 的发 international 展是历史 cooperation. 大 China's 势， development is a 阻挡 historical 中国的 trend, 崛起 and 既 it 不 is 可能 neither possible 也不明 nor 智。 sensible to try to stop it. 中国走和平发展的道路的 China 决心 is rock 坚 solid 定不 in its 移， commitment to 这 pursue 是我们的国策， peaceful development. This 郑 is a 重地 national 写入 policy 了 solemnly 中国共产 written 党 in both 党 the 章 Constitution of the 和 Communist Party of China 中华人 and 民 the 共和国 Constitution of the 宪法。 People's Republic of China. 中国发 China 展成 has 就的取得， delivered its 是中国人 achievement 民历经千 not 辛 by 万苦、 restoring to 付出 colonialism, 巨大代价干 exploitation, 出 and 来的， plundering others. 而不是 Rather, 靠 it 殖 owes 民、 its development to 剥 the hard work 削、 and great 掠夺， sacrifice 更 of 不是 its 别人 people. 施 China's 舍 growth 得来的。 is not a charity given by others. 中国和平发展给世界带来的是机 China's 遇， peaceful development 带来的 has 是 brought the 经济 world 的 with 发展、 opportunities, 民 economic 生的改 development, 善， and better living 实现 standards. 中华民族伟大复 China 兴的进入 is 了 on 不 an 可逆转 irreversible 的 course 历 to 史进程。 realize national 中 rejuvenation, 国必将 and 为 we 世 will 界和 surely 平与发展 contribute 做出 more 更 to 大的 world 贡献。 peace and development. 中国致力于构建 China 相 is 互尊 committed 重、 to 公 building 平 a 正 new 义、 type of 合作共赢 international 的 relations 新型国际关 based 系。 on mutual respect, 中国积极发 fairness, 展 and 同 justice, 世界 and 所有 win-win 国家 cooperation. 友好 China 合 will 作关 continue 系， to grow friendly 以 and 中国的新发 cooperative 展 relations 为 with 世 all 界发 countries 展 and provide new 提供 opportunities 新机 to the 遇， world with its 与 new 各方携手 development. 推进 We will jointly 全球 promote 发展 the global 倡议的合作， development 实 initiative 现 with 共 all 同安 parties 全、 to 共同发 achieve 展、共 security, 同繁荣。 growth, and prosperity 第三 for all. 三， Third, 中国军队始终是 the 和 Chinese 平之师， military is 也 a 必将 force for 坚 peace 决捍卫 and 国 will 家 remain 主 firm 权。 in safeguarding 安全 China's sovereignty, 发展利益。 security, and development interests. 近代以来 In，modern times, 中国人民 the Chinese 饱 people 受列强 suffered 侵略 so 之 much 害， from foreign aggression and 饱 wars. 经战火蹂 Having gone 躏之 through 苦 the，hard times, 经历过 we 无数苦 in 难的 China 中国人民， perhaps know 比任何人 better 都热爱 how 和平。 valuable peace is. 珍惜和平。
中国 That is 坚定地 why 奉行 China 防御 pursues 性的国防 a 政策。 defense policy that is 中华民 defensive 族 in nature. 5000多年来 The philosophy 传承 of 和追 peace, 求的是 amity, 和平 and harmony is 和睦 rooted in China's 和谐 5,000-year 理念 history. And 和合共生， it is 以 the 和为 binding 贵， pursuit of the Chinese 兼 nation, 爱非攻 upholding peace and 是根植 harmony, 于 promoting 中华民 cooperation 族 and 的 common development, 精 and 神基 pursuing 因。 universal love and 新 non-aggression 中国成立 are 以来， values that underpin 中 the 国 Chinese 从 civilization. 未主 Since 动 the 挑起 founding 过 of the 任何 PRC, 一场战争， we have never 从 proactively 未 started a war 侵 against 占过 others 别人 or 一寸土 occupied 地。 1 inch of others' 中国 land. 无论发展到什么 No 程 matter 度， what 永 stage 远 of 不称霸 development it reaches, 不争霸， China will never seek 永远不 hegemony 搞军事扩 or 张和 engage 军备 in 竞赛。 military expansion or 中国 arms 坚定 race. 地维护世 China 界 is 的和 committed 平稳定， to upholding world peace 致 and 力于构 stability 建 and forging 平等互 new 信、 security 合 partnership 作共赢 based 的 on 新 quality, 型安 mutual 全伙伴 trust, 关 and 系。 win-win cooperation. 与150多 China 个国家 has military 开展了 ties 军事合 with 作， over 150派 countries. 出了维和 They 人 sent 员 nearly 近5万人次， 50,000超过其他 peacekeepers 理 to 会常任 UN 理事 peacekeeping 国 missions, 派出的 more 总 than the 和， total sent by 累 the 计 other 41 permanent 批 members of the UN Security 121 Council. 艘次舰 China 船， has sent 为 over 7000艘120中 naval 外舰船 vessels on maritime escort missions and provided protection for more 中 than 国军队的发 7,000展 Chinese 始终 and 是 foreign 世界 ships. 和平力量的增 As 长 the。Chinese military grows, it 今 will 年 add to the 是中国 growth 人民解 of the 放军 global force for 建 peace. 军 This year 95 周 marks the 年， 95th anniversary of 我 the 们 founding 从 of the 炮 Chinese 火硝 People's 烟中走 Liberation 来， Army. Born 和 in 各种 wars, 强 the 大的对 POA 手 has fought 较量过， many powerful 取 adversaries 得一个又一 and 个胜利。 won many victories. 我们不惹 We 事， do not provoke 也 troubles, 绝不怕事 but，we will not flinch 我 in 们 the 不欺 face 负 of 别人， provocation. We do 但 not 也 bully 绝不允 others, 许别人 but 欺负 we 我 will not 们。 allow others to bully 人不 us. 犯我，我 Our 不犯人； doctrine is that 人 we 若 will 犯 not 我， attack 我必 unless 犯 we 人。 are attacked. 如 And 果 we 有 will surely 人 counterattack. 胆敢来犯， Counterattack if we are 中国 attacked. 军队 If anyone 必将 dares to 不 attack 断 us, 亮剑 the POA will 坚 not 决反 hesitate 击 to fight back 战而胜 and 之。 defeat the aggressor. 第三，我们应朝着构建亚太命运共同体的美好愿景迈进，共同维护地区和平与稳定。亚太是全球最具增长活力的和发展潜力的地区，同时大国博弈、领土争端、恐怖主义等复杂矛盾和安全威胁交织。作为亚太大家庭的一员，中国认为，构建亚太命运共同体，实现亚太地区的持久和平和普遍安全， Enjoys 是亚太地区的美好愿景。 durable peace and provide 为 security 实 for 现这一 all. 愿景， To 中国 realize 希 this 望各 vision, 国 we need 都 to 能 appreciate 秉 the 持 fact 人 that 类命运 we 共 are 同体 all 的 in 理 the 念 same，world and 相 have 互 a 尊重 shared、future. 平等对待 And we 和 should 睦相处 abide by the、合作 principle 共赢。 of mutual respect, 前不 equality, 久，习 harmony, 近平主 and 席 win-win cooperation. 在出席 In his 博鳌亚洲论 recent 坛时提出 address made at the 全球 Boao 安全 Forum 倡 for 议， Asia, President 系 Xi 统 Jinping 阐述 proposed 了 the Global 东方 Security Initiative. 促进世界 He 安危与 elaborated 共， on China's 维 stand 护世界 on 和平 promoting 的 security for 安 all 定的 and 立场主 upholding 张， global peace and stability, and 强 called 调 for 坚持 promoting 共 common, 同、总 comprehensive, 和、合作、 cooperative, 可 and 持续的安全 sustainable 观， security. 为消灭 President 国际 Xi 冲突根 pointed 源， a new 实现世界 direction of 长治 removing 久 the 安 root 提 cause 供了 of 新方向。 international conflicts and 历史和 achieving 现实 enduring 告诉我 global 们， peace and order. 保 Both 霸 the 权主 history 义、 and reality have 强 told 权 us 政治、 that 拉 practicing 帮结伙、集 hegemony 团 and 对 power 抗， politics, forming 以 confrontational 牺牲 blocs, 别国的 or 安全 pursuing 为代 one's 价 own， security at the cost of 片 others 面追 will 求自 only 身安全， create 只会造 new 成新的 confrontation 矛盾 and risks. 和风险。地区各国 Countries 必 in the 须 region 照顾 should 彼此 accommodate 核 the 心 core 利益 interests 和 and 重 major 大关切 concerns。of each other. 中国一向 China 充分 fully 理解 appreciates 和 and 尊重 respects the 俄国的合理 legitimate 关切。 concerns of other countries. 同样， Likewise, 中国的核心利 we 益 expect 和 our 正当 core 权 and 益 legitimate 也必须 interests 得 to 到 be 尊重和 respected. 维护。
下面我就几个问题 I will now 阐 state 明 China's 中 position 方的 on 立 the 场。 following issues. 一，台湾问题。 First, on Taiwan. 台湾是中国的台湾， Taiwan is first and foremost 台湾问题 China's 是 Taiwan. 中国的内政。 it's an internal affair of China's. 第一，祖国统一 I have 3 points 是 to make 绝 here. 对 First, China 要实 will 现的。 definitely realize its reunification. 统一是民族大业， China's 是历 reunification 史 is a 大 great 事。 cause of the Chinese 任 nation, 何人、 and 任 it 何 is 势 a 力 historical 都 trend 无法 that 阻 no 挡。 one and no force can stop. 和平统一是 Peaceful 中国人民 reunification 最大的愿 is 望， the greatest 我们 wish 对 of 此 the Chinese people. 怀有最大 We have the 的 utmost 诚意， sincerity 愿 and 付 are 出 willing to 最 make 大的。 greatest 努力。 efforts to achieve that. 现在仍 And 然 we 在 are 继 still 续 making 做 every 最大 effort 的、 with the 最 greatest 真诚的 sincerity 努力。 to deliver peaceful reunification. 台湾问题 The Taiwan 因民族 question 的弱 arose 乱 out of the 和 weakness 内 and 战 chaos 而 of 产 the 生， Chinese nation. 必将随 It 着 is 中 a 华民 legacy 族 of 伟大复 China's 兴 civil 而 war 解决。 and will surely be resolved as the 第二， Chinese nation achieves its 搞 rejuvenation. 台独分裂 Second, 是绝对 those who 没有 pursue Taiwan 好下 independence 场 in 的。 an attempt to split China will 民 definitely 进党当局 come to no 图 good 谋 end. 改变两岸同属一 The 个中 Democratic 国的现 Progressive 状， Party authorities are 既 attempting 不 to 承 change the 认 status 九二 quo 共识， that both the mainland and 搞 Taiwan 渐 belong 进 to 式 one 台 China. 独， They refuse to 甘 recognize the 当外 1992国反华 consensus 势 and 力的 are 马前 pursuing 卒， incremental Taiwan 认 independence 为棋 as 子 a pawn 者 of anti-China 终 foreign 将成为 groups. 棋 They 子 will only be 而被 used 牺牲。 and then abandoned by their masters. 当年， The 美国为国家的统 United 一 States 打了南 fought 北战 a 争， civil war for its unity, 中国非常不愿意 though China 发生这样的 never 内战， wants such a civil war. 但也将坚 We 决 will 粉碎 resolutely 任何 crash 台独的 any 图谋。 attempt to pursue Taiwan 如果 independence. 有人 Let me 胆 make 敢 this 把 clear. 台湾 If 分裂 anyone 出去， dares to secede Taiwan from 我 China, 们一定 we 会 will not hesitate to 不 fight. 惜一战，不 We 惜 will 代 fight 价， at all costs, 一定会打到 and 底 we。will fight to the 这 very 是 end. 中国不二的选择。 This is the only choice for China. 第三， Third, 外部势力 foreign 干涉 interference 是绝 is 对 doomed 不会得逞 to 的。 failure. 有的国家在台湾问题上 Some 背弃一个 country has 中国的原 violated 则和 its 承诺， promise on the One China 动若 principle 支 as it 持 applies 台 to 独分 Taiwan. 裂势力 It has 倒 connived 行逆 at 施 and，supported the 还 moves 动不 of 动就打 separatist 台湾 forces 牌， for Taiwan 拿与台 independence. 湾关系法说事 It 儿， keeps playing the Taiwan 用单 card 方面炮制 against 的 China, 国内 and it 法 often 管 cites the 别国的 so-called 事儿， Taiwan Relations Act 干涉 using 别 its 国的内 domestic 政， law to 中 interfere 方 in the 坚决 internal 反对。 affairs of another 在 country. 此， China is firmly opposed to such 我也 acts. 正告 Here, 台独 I 分 want 子 to make it 及其 clear 背 to 后的 those 势力 seeking Taiwan independence and those behind them, 搞台 the 独 pursuit of Taiwan independence 思路一条， is a dead end. 妄想 And stop the delusion. 挟洋自重， And soliciting 不会 foreign 得逞 stocks, foreign 休 support 想， will never work. 历史的 they 车 should never 轮 think 滚 about 滚 it. 向前， The wheels 任何 of 人 history 都 roll 阻挡 on, 不了 and no one 中国统一 can 的步 stop 伐。 China's path towards 任何人 reunification. 都 No 不要 one 低估 should ever 中国军队 underestimate the 捍 resolve 卫国家 and the 主权 capabilities 和 of 领 the 土 China's 完 armed 整的 forces to defend 坚强 its 决心 sovereignty and 坚定意志、 territorial 强大 integrity. 能力。二，南海问题， Second, 中国提出 On 将 the 南 South 海 China 建 Sea 设成为和平之 China 海、 calls for 友 turning 谊 the 之 South 海 China、Sea 合作之海 into。a sea of peace, 这是印尼国家 friendship, 共同的信 and 念， cooperation. 也是共 This 同 is 的 a 责任 shared。wish and responsibility of 和平 countries 之 in the 海 region. 靠 Here, 谁维 I think 护 we？need to answer 3 questions. 在 First, 中国 who should 与 we 东盟 rely 国 on 家 to 的共 protect 同努 peace 力 in 下 the，South China Sea? 南海的 Thanks to 局 the 势 joint efforts of 趋 China 于 and 向好。 ASEAN countries, we have seen 中 greater 方 stability 一 in the 贯 area. 尊重 China 各国 respects 依据 freedom 国际 of 法 navigation 享 enjoyed by 有的 all countries 航 under 行自由。 international law.
南海的航行自由从来没有出现过问题。南海航行自由，中国是最大的受益者；南海航行不自由，中国是最大的受害者。没有海上的航行自由，就没有中国的经济发展。但有的大国长期以航行自由之名，行航行霸权之实，派舰机到南海横冲直闯，耀武扬威。我们与你国家是搬不走的邻居，必须共同警惕和防止域外国家插手搅局、捣乱南海。友谊之海怎么建？中国和东盟地缘相近，人为相通。去年建立全面战略伙伴关系，这是双边关系史上新的里程碑。只要我们不断地增进互信、凝聚共识，就没有人能破坏我们的团结。那些挑拨离间、煽动对立、强迫别人宣辩干立的行为，都会失败。合作之海如何打造？中国主张通过友好协商解决海上争端，邻居之间有些磕磕碰碰，很正常。关键是坚持求大同存小异，以大同化小异，脱除分歧，共商合作，共谋发展。我们也着眼大局和长远，全面有效落实南海各方行为宣言，稳步推进南海行为准则的拓展，关注各方利益，深化拓展务实合作，共同把南海保护好、开发好、利用好。三、中美关系。当前，中美关系正处于重要的关口。中方认为，中美关系稳定发展，符合两国和世界共同利益。中美作为世界上的重要大国，世界的和平发展离不开中美的合作。对抗对两国和世界都没有好处。中国反对以竞争定义中美关系。如果执意把中国当作威胁、对手甚至敌人，将犯历史性、战略性错误。我们要求美方一是不要攻击、抹黑中国，二是不要遏制、打压中国，三是不要干涉中国内政，四是不要侵害中国利益。只有这样，中美关系才能搞好。双方都要落实好两国元首的重要共识。去年11月和今年的3月，习近平主席2次应约与拜登总统视频会晤和通话。两国元首都赞同中美要相互尊重、和平共处，避免对抗。但美方一些人仍然对中国进行全方位的遏制打压。中方的立场很明确，要对话，相互尊重，要相处，和平共处，要合作，互利共赢，要对抗，放弃暴力。中美两军要为两国关系的稳定发展做出积极的努力，自古治兵非好战，
Old Chinese 如果 saying 有人把 goes, 战争 since ancient times, 强加 great 给中国， commanders are never 中 belligerent. 国军队 If someone 也 forces a 从不 war 畏 on 惧战 China, 争。 the PLA will not flinch. 两军应加强战略 The 互信， Chinese and US militaries 避 should 免 enhance 误解 strategic 误判， trust, avoid 管控风险 misunderstanding 危 and 机， miscalculation, 防止 manage 摩 risks 擦 and 冲突。 crises, and prevent 中国希望 frictions 与 and 美国 conflict. 建立 China hopes 健 to 康 have a、sound, 稳定、发展 steady, 的 and a 大国 growing 关系， relationship with the United 也必 States. 将坚定地 Nevertheless, 捍卫 we will 国 also 家 be 利益 firm 和尊 in 严。 safeguarding our national interests and dignity. 乌克兰危机， Fourth, on the Ukraine crisis, 这是世界近期关注的焦点， it is the top focus of the 对 international 国际 community 战略格局 and has 带来重 exerted 大的 major 冲击 impact 和影 on the 响。 international strategic environment. 中方对目前的局面 China 深感遗憾 deeply 和 regrets 痛惜。 and is greatly saddened by current 问 developments 题的 in 历史 Ukraine. 经纬和来龙去脉是 I 清楚 think 的。 the historical context, 乌克兰 behind Ukraine is 危机 clear. 的根本原因是什么？ what is the root cause of this 谁是 crisis? 背后的纵容者和 Who 推 is 手？ the mastermind behind it? 谁损失最大 Who？loses the most? 谁余力最 And who 多？ stands to gain the most? 谁在 Who 劝 is 和？ promoting peace? 谁在 And 拱火？ who is adding fuel 大家都 to 清 the 楚。 fire? I think 有 we all 关 know 国 the 家 answers to these 应 questions, 反 and I 攻 think 自省。 relevant countries need to reflect 中 on the 方的立 roles 场 they have 是 played. 客观公正的， China's position is fair 中方 and 坚持尊 objective. 重 China 联合国 holds 宪 that 章 it is 宗旨和原 important 则 to observe the purposes 尊 and 重各国的 principles 主 of the 权 UN Charter, 和领土完 respect 整， sovereignty and territorial 尊重 integrity of all countries, 和照顾 and 各方 respect 的 and 正当 accommodate 合理 the 关系。 legitimate security concerns of all 中国 parties. 最不愿意看到冲突、 Conflict or war 战争， is the last 同 thing 时 China wants to 也 see. 认为搞 Meanwhile, 极限施压 We do not 和 believe 制 that 裁， maximum 不能解决 pressure or sanctions 任何 can 问题。 solve the problem. 反而是 If anything, 会火上浇油，激化矛盾。 they 中方 may 致力 even exacerbate 劝和 tensions 促谈。 and further complicate the 冲 issues. 突发生的第二 China 天， is committed to promoting 习近平 peace 主 talks. 席 On the second day of the 同 conflict, 普京 President 总统 Xi 通电话， had a call with President 就 Putin. 提出要 Later, 积极地 and 做 President 劝 Xi 和促 mentioned 谈 in 的 the 工 phone 作。 call that we need to 以后 have peace talks. 由于拜登总统 Later, 与 President 多个国家领导人通 had 电 phone 话， calls with President 继续 Biden 做 and other 劝和 world 促谈的 leaders 工作。 to push for peace negotiations. 中国有句话 As an old：“ 解 Chinese 铃 saying 还 goes, 须系铃人。 he who ties the ”我们 bear 支 to 持 the tiger 俄 should 乌 untie it. 对话 China 谈判， supports talks between 也 Russia 希 and 望美 Ukraine. 国和北约 We 同俄对 also 话， hope the US and NATO 为早 will 日 have talks 停火止 with 战 Russia to create 积累条件。 conditions for an early 中国 ceasefire. 是负责任的大 As a 国， responsible major 我们 country, 将继 China 续 will 发挥 continue to play 建设 a 性的作用， constructive role 为 and 推动 contribute 局势 our 缓 share 和、 to 政治解 easing 决做 tension 出积极 and 的努力。 realizing a political resolution 今 of the 年中国共产 crisis. 党将召开20 This 大， year, the Communist Party of China 中 will 国各项 convene 事 its 业 20th 将 National 继续 Congress. We 向 will 前迈 continue 进 to。advance our course on 中 all 国梦 fronts. 同 There is 各国人 so 民的 much 美 in 好梦 common 息 between 息 the 相通。 Chinese dream 中 and the 国军队 dreams 愿 of 同 people 各国 of 军 other 队携 countries. 手， The Chinese 深 military 化 will 安 work 全 hand 合 in 作， hand with 为推 militaries 动 of other 构 countries 建 to 人 deepen 类命 security 运共同 cooperation, 体， build a community 维护 with a 世 shared 界 future for 和 mankind, 亚太 and 地 make 区和 new 平 and greater 做出 contributions 更 to 大 both 贡 global 献。 peace and peace 发言完 in 了， the 谢 Asia 谢。 Pacific. And with that, I conclude my speech. Thank you. Thank you, General Wei, for conveying the principles that officially guide China's global strategy and providing also a few thoughts on Taiwan, the South China Sea, and US-China relations. I'm sure some of your general comments on Chinese principles that guide China's global strategy will also guide some of the questions here on how those principles are applied in practice. I think what I'll do is I'll take 5 questions or so from the floor and come back to General Wei for his
is from France. Here she is, Valérie Niquet. Thank you. General Wei, you just said that China will not hesitate to use force to crush Taiwan independence. Can we conclude that if Taiwan does not formally declare independence, China will respect the status quo for how long it takes to reunify without trying to reunify by force? Thank you. And from Australia, Emma Connors. Hello, I'm Emma Connors, journalist from the Australian Financial Review. Thank you very much for your speech. Last week, the Ministry of Defence said Australia faced serious consequences if it did not stop its military forces from taking provocative action in the South China Sea. What would those serious consequences be? Thank you. And from the Netherlands and the IISS, Mayor Nowens. Thank you, John. General Wei, in October 2020, your government unveiled a new military modernization benchmark to be achieved by 2027. And there's been some disagreement as to whether this entails an accelerated goal to modernization. Can you please give greater clarity as to what this goal entails? Thank you. And from Japan, Hirokuya Akita. Thank you very much. My question about China and Russia's military cooperation. President Xi and President Putin signed a joint statement on February 4th and said that there wouldn't be any limitation for both countries' cooperation. So in this context, how China is supporting so-called Russian military operation in Ukraine? Or if it is not, will China provide some material support to Russian military? Thank you. Thank you. And from the U.S., Alistair Gale. Thank you. General, the U.S. says China is on an unprecedented build-up of its nuclear weapons program. And one piece of evidence for this is around 300 alleged missile silos in western China, near Yumen, Hami, and Ordos, that can be clearly seen from satellite images. You are a former commander of the PLL rocket force. Can you confirm what these structures are, if they are missile silos, and whether you intend to use them to deploy ICBMs? Thank you. Thank you. I think that's 5, so General Wei, your responses. 好，很高兴坐在这里又It's great to be back here 能够有这么一个机会 and have 回 the 答我们 opportunity to take questions 各位提出的相关问题。 from 一共 scholars. 提了5个问题，我都简要的做一 There are 5 questions. 回答。 Let me 因为 give 还有 very 20多分 brief 钟时间， answers 5个问 in the 题。 interest of time, 我先说。 since we only have 20 minutes 第一 left. 个是台湾问题。 First on Taiwan. 台湾问题是中国的台湾， Taiwan 首先明 is 确的，它是 China's 中国一个省。 It is a province of 祖 China. 国统一问题，中国现在仍然在最大的愿望、 China, 最大的努力、 as we speak, is 最大 working 的 with 诚意， utmost efforts and 现在 sincerity 仍然 for 在做最大的努力， reunification 实现祖国的和平统一。 in a peaceful way. 如果有人把台湾分裂出去， In the 那 case 中国 of 保留 secession, 其他的选项。 China 这是 reserves 刚才 other 我 options. 在阐述台湾问题的。换一个干什么？啊，刚才这位提出的现在台湾问题 You 啊 asked，刚才已经阐明 about 了 Taiwan. 中方的立 I 场， have 我已经说 sent 得很清楚 my 了。 message and made my points clear. 现在台湾问题有人打台湾牌， Someone is 但 playing 是台湾的 Taiwan 当 as a 局 card. 拒不承认一个中国和九二共识，使 But 目前的台湾问题 the Ah. DPP authorities refuse to recognize 这个 the 也陷入了一 1992个 consensus. 有些人在搞局势复杂化。
因 leading 此， to 中国在尽最大努力 escalation of complexity. 去实现祖国统一的基础上， On the 不放 basis 弃 of 使用 making 其 the 他军事 utmost 手段。 efforts for peaceful reunification, 关于 China 南海 reserves 问 other 题 options.，我刚才也回答了南海问 On 题。 South China Sea, I've also touched 南海 upon 问 it 题 in my， 中 in my 国 remarks. 在南海问题的立场是一 China's 贯的， position on the South China Sea is 有 consistent. 致力于把南海建成我 We're 们的 committed 和 to 平之 building 海 the South、China 友谊 Sea 之 a 海 sea，of 这也是 friendship 积 and 极 cooperation. 去努力的。 We will make positive 中国一 efforts 直 to that 在 end. 南海问题上 China believes 我们一定要共 on 同 South China 开发 Sea 好南 issues, 海 we，must 应用好 jointly 南海，把 better 南海真正 utilize 的建成和 and 平之海 develop。the South China Sea 当然，南海 to 问题 promote greater 是我们 peace. 域内国家的南海。现在 The South 南海 China 问题的 Sea 关键是 issue should be resolved 有 by 些域外 countries 国家 in the region. 老在插手南海问题 The，question is, 使南海 right now 变得 there 不那么 are 平静， countries, 不能成为和 non-regional 平之海。 countries, meddling 因 with 此 issues，in the 中 South 方在 China 南海 Sea, 问题上的 stirring up trouble. 这个立场就是， So China's 我们 position 和域 is 内的国家 we 大 would 家 like 一 to 块儿 work 积极 with 的努力， regional countries 维护南海的和 to 平， jointly 突 uphold 出南海的 peace 分 in the 歧 South China，Sea, 管控好 properly 南 manage 海的一些 differences 风险问题。 and risks. 关于讲的核力量问题， On nuclear capabilities, 是有一位提出了核力量的发展问题。我看你这个问题，最近去年以来也在一直在关注着 Many people 中 are 方核力量的发展问题。 in the development of China's 当然， nuclear 这个问题 capabilities since 我还是 last year. 所谓长期在这个部队工作过的一位老兵 I have，worked 我还 for 是 decades 对这个方面的情况 in 我还 this 是很熟 regard. 悉的。 So I think I am quite qualified to answer this 中国 question. 从核部队建立起到现在已 Since 经 the 50多年 building 了。 of China's 50多 nuclear 年，中国核力量的建设发展 China 应该说有 has 很大的 developed 进步 its capabilities 有 for 很大 over 的发展 5 decades. 啊 It's，fair 这 to 是 say 客观 there 的 has，been 这是现实的。 impressive 你刚才 progress. 问到， That is the 中国 fact. 发展核是干什么？发展了 You 些什么 asked？for the 想问一个 purpose 敏感的 and 话题，让我给你 development 透露一 of 个 China's 这 nuclear 个敏感的 capabilities. 话题啊。 Maybe you 我也 want 可以 to 坦 hear 诚 some 地告诉 confidential 你， information from 中 me. 国的核政策 And let me be 是一 frank 贯的， that 这就 China's 是 policy 自 on 卫防御 nuclear 的核政 power 策， is consistent. 不 We 首 use 先 it 使 for 用核武器。 self-defense. 发 We 展 will 核 not 武器的 first 根本目的 be 也 the 是 first 就是 to 为了 use 消灭核 nuclear 武器。 power. And we 同时， develop 我们发展 nuclear 核武器的根本目的 capabilities 是 for 保 the 卫我们 ultimate 国家的和平、 elimination of nuclear 人民的 weapons. 和平劳动，使我们的 We 国家 develop 免遭 nuclear 战争的劫难 capabilities，to 特别 protect 是 the hard work 免遭核战争的 of 劫难。这就 the 是我们 Chinese 发展 people 核武器的 and 目的。 protect our people from the scourge 当然，你 of 说 nuclear warfare. 核武器现在中国发展什么程度了？刚才问的这个意 As 思。 to 我 what 不知你 stage 看没看 China 过 has reached 中 in 国的 nuclear power. 70周年大阅兵， I wonder if you have watched 我也可 the 以 military 坦诚 parade 地告诉你， in 2019. 70周年阅 Let me 兵 be 的 honest with you. 新的那些武器装备，中国军队都有， The 都有 new 装备了部队。 nuclear 但是我们不是搞军备竞赛 shown on the，核的 military 领域的 parade 发 has 展 been，equipped 中方是一 to 定是 Chinese forces. 适度的、适当的走中 China 国 has 特色的 always 核 pursued 力量发展的道 an 路。 appropriate 什么叫适度？ for 什么叫 developing 适当 nuclear？capabilities 这就是为了维护我们国家的安全，使我们的 for 国家能够免遭战争劫难，特别是 protection of the country 免遭核战争劫难 the scourge 那么 of nuclear war. 这样的数量的核武器的发展。 China will keep the amount of its nuclear arsenal to 关于 that 刚才 level. 提到了国防的发展问题， On 中 China's 国发展 national defense 在我们中国来讲，我们发展这个国防力量 China grows 都是 its 为了 defense capabilities 国家安全、 to 国家和平的 ensure 需要。 national security and 中国发展核 ensure peace 核的发展这个军事力量， the 绝不 development 是去 of 威胁谁， military 绝不是去 China 争霸世 is 界， never intended 中 to 国 threaten 从来 others or seek 不是威 hegemony. 胁，也没有 China 威胁到 is 谁。 never a threat. 威胁别人的事儿 never，欺凌 any 别人的事儿 others，中国不干。 China will not be 谁 the 干 bully.？中国不干。 China will not be 谁 the 干 bully.？大家都很清楚。 And 我们没 we 有 are all 侵略过 clear-eyed 别人一 who 寸 is 土 the 地， bully. 没有主动发起过一场战争。 China has never provoked
a war 那说 and never 怎么信 invaded 你 other 军事力量的 countries. 发展问题？中国走和平发展道路 China 不称霸， A path 写 of 入 peaceful 了 development. 中国人民 China 共 does 和 not 国的 seek 宪法， hegemony. That 也 is 写入了 written in 中 the 国共产 Constitution 党的 of the 党 People's 章。 Republic of China and the 这就是中国 Constitution 走 of 和 the 平发展的 Communist 道路。 Party of China. 这就是为什么发展 Reaffirming 军事力 our 量的目 commitment 的。 to peaceful development, and that's the purpose of 还有一个 China's 提到 national 了关 defense. 于中国军事合作问题， On military 中国 cooperation 是 with 近 Russia. 邻， China 是 and Russia 很 are 重要的 close 伙伴。 neighbors, important 中国 partners. 关系啊， China-Russia 保持着一 relationship 种正常的、良好的发展。 develops on the right and 这 correct 是 path. 中国的关系，但中国的关系的发展， The 它是一 growth 种 of 结伴 China-Russia relations 不结盟 is a partnership, 不 not 针对 an 第三 alliance. 方。 It does not target any third party. 当然，我们和中国的关系还 Our 会保持继续的 relationship 发展。 with Russia will continue to 这 grow. 中国也是这个合作的发展，我们继续保持。你提到了 Is what 中 China 国 will continue to 向 do. 俄罗斯提供支援的问题。 You asked about 我也 whether 可以 China 明 has 确地告诉你， provided material support to the 在乌克兰问 Russian 题上， military. Let me make this clear. 因为 On 俄乌的 the 战 Ukraine 争， crisis, 中方没有提供任何 China 的 has 武器 never 帮助。 provided any material support to 我就 Russia. 简要的回答一下子啊。 So these are some brief answers. Thank you very much. There's 44 people on my list. I don't think I will get through you all. So those 5 that I will call on, be crisp and brief, but here we go. Just want to make certain, General, that since not everyone will ask the question in Mandarin, we're tactically prepared. Excellent. Big Tran from Vietnam. Thank you, Dr. Chipman, and thank you, General, for your remarks. So I just want to have some clarification about your remarks earlier that China has never occupied even 1 inch of other country. So, but in the history of 2,000 years, China has invaded Vietnam many times. So I assume that your remarks applies only to the future. So is it China's promise that it will never occupy other country? Thank you. And from Japan, Tatsuguko Sato. Asahi Shimbun. Thank you, General. On your speech in 2019, Shangri-La Dialogue, you pledged that China understands and respects the sovereignty, independence, and territorial integrity of all countries. However, China has been continuing to keep silence from the U.S. General Assembly Board and refused to denounce Russia that violated Ukraine's sovereignty and territorial integrity. Could you explain why? Thank you. And from India, Tanvi Madan. General, you spoke of regional peace and stability and the need to respect basic norms. How would you explain the PLA 2 years ago, almost to the day, unilaterally moving to change the status quo at multiple points at the line of actual control with India? Steps that led to a fatal military clash, the first in 45 years between the two countries, and steps that were in violation of agreements that Beijing and Delhi had carefully negotiated over 25 years. Thank you. And from the Republic of Korea, Chung-Min Lee. Thank you, Minister. Intelligence reports assume that very soon North Korea will conduct its 7th nuclear test. What will China do to prevent Kim Jong-un from conducting another nuclear test and threatening the entire peace and stability of Northeast Asia? Thank you. And a parliamentarian from the European Union and Germany, Reinhard Bütikofer. Thank you, Dr. Chipman. General Wei, China has claimed for decades that sovereignty and territorial integrity are core principles in international relations. In the case of Ukraine, China even entered into a strategic partnership in 2013 on that basis. Why is China not honoring that?
Why does China act as if the sovereignty of countries with a bigger neighbor had to come with a rebate? Why does not China tell Russia to stop an unprovoked illegal aggression? Thank you. And I can add a sixth, Dimitri Savastopoulos from the UK. Oh, sorry. Yeah, Dimitri, go ahead. Thank you. To avoid an international incident, it's actually Dimitri Savastopoulos from Ireland, but... I'm very sorry not to have got the protocol right. General, thank you very much. You talked a lot about peaceful development and transparency and China not going to be an aggressor. But last year, on July 27th, you tested a historic test of a hypersonic weapon that fired a missile as it flew over the South China Sea near Taiwan. Can you explain what is the purpose of that weapon? Is it for a Taiwan conflict, or does it have broader applications? And why has China not admitted publicly that it actually conducted this test if it's so transparent about its military development? Thank you. Thank you. Well, I'll let General Wei note all those questions. Those are 6 plus 5, 11, so it's been a strong session. You have 3 minutes and 31 seconds, but I'll give you 2 minutes more. Please go ahead, General.5分钟一个问题，1分钟让我回答一个问题，我恐怕你还是就得简单的回答了啊。So the answers have to be very brief. 俄罗斯的问题大家问的比较多， People are 乌 very 克兰 interested 的问 in 题、俄罗斯 Russia 的问题。 and the Ukraine crisis. 我想，这个在乌克兰问题上， Let me say 我刚才大 that 会发言中已阐明了 on 中方的一些立 Ukraine, 场。 like 我 the 想在这 points I've made 强调的是， in the 强调的 opening 是， remarks, I want to 咱们问一问 emphasize 俄罗斯想发动这场战争吗？ that 乌克兰想发动这场战争吗？ Does 欧洲想发动这场战争吗？ Russia, Ukraine, or 谁想 Europe 发动这场战争？ wants such a war? 俄乌的战争 Who really wants 对乌 this 克 war? 兰战争的 The 灾难 crisis、战争的后果，对 will 乌克兰、对俄罗斯 bring 影响都是巨 tremendous 大的， damage to 对欧洲也是很大的， Ukraine, 对中国也是很大 and 的。 Europe, 咱们 and 在 also 这 it 里对 affects 新加坡也是 China 很大的， tremendously. 能源的危 Also 机、 Singapore, 粮食的危机。 food 昨 and 天 energy crisis. 新加坡驻华武官告诉我，汽油都涨价了，通货膨 Yesterday, 胀 the Singaporean 对 military 世界 officer told me 都在 that 产生着 gas 影响 price is，大家 rising. 都不愿意看到这场战争。但 Nobody 为什么发 wants 生 to 了这 see 场 a 战争？ war like this, but 战争 why 的 is 根 there 源 a 到 war? 底起 What 于 is 谁 the？root cause? 咱们发生了战争，怎么才能够尽快的 How 劝 can 和 we 啊， facilitate 来 peace 止战 talks?？怎么才能够尽快的结束战争 Promote？ 这是我们 the 应 end 该 of the war. 去努力去 That 做的， is the 去积 direction 极 that we 去 must 做的。 work hard toward. 靠一些提供给枪给炮 Providing weapons. 靠极限施压，现在 Imposing 没有解决问题 maximum pressure 乌 does 克兰的 not 问题 help 仍在 solve 加 the 剧 problem. 战火仍在蔓延 The，能解决 crisis 问 is 题 still 吗？ escalating. 不能 The 解决 war 问 is 题。 continuing. 中方的立场是一贯的， So these 啊 measures 这就是 won't work. 尽快的 China's 劝和 position、促 is 谈、 consistent. 止战， We 能尽 believe 快 it's 解 important 决 to 乌克兰问题 facilitate，给换 peace 世界 talks to 一个 bring 和 an 平， end 一个安宁。 to the war and 关 restore 于 peace. 中印改变中印的问题 On the status，刚才 quo 印度的一位 On 提到了 China 这个问 India 题。 border areas. 中印是邻居， China and India are 保 neighbors. 持中印良好的关系，这是 Maintaining a good 中国 relationship 符合中印两国的 meets the 利 interests 益， of 这也是 both 我们积极 countries. 去努力的。 And that is 但 what 是 we are 两年的 working on. 因边境领土冲突问题 But 发生了矛盾， frictions 这 along the 个 border 是 areas, 非曲直是非常 the 清楚 merits 的 of。the issue 我是国防 is 部长 clear. 我亲历经历了那趟试 I 验的 personally 起因结果， experience 包 the 括 start and end 在 of the 中 frictions 在 as defense 印 minister. 方，我们抓获的那么多人，那么多武器装备，都是 We 在 have 中方一侧 found a lot of 抓获的。 weapons 这是 owned 说 by 的好 the 听一 Indian 点的话 side.，
这个 they have 观 also 点 sent 我给 people 印度的国防部长都讲 to 过 the Chinese side. 责任不在中方，但是中方一直在做边境局势的缓和工作。现在可以告诉你，中印边境的局势是在向缓和的局势发展。我们办公户等有些地区已经脱离了接触，还有一个地方加拿大版，双方正在谈，已经谈了15轮了，保持一个中印关系的良好发展，正常的轨道，这是双方所去努力。关于朝鲜半岛问题，刚才讲到了朝鲜半岛的局势问题。朝鲜半岛大家都关注，中国更关注。在我们家门口，朝鲜半岛的和平是中方最愿意看到的，最不希望的就是朝鲜半岛生战生乱。这个坚持无核不战协商解决问题是中国坚持的根本原则。现在问题的关键是我们各方的安全利益都应该得到关注，都应该得到关注。朝鲜半岛的安全问题得不到安全的保障，极限的施压问题，国内的一些民生问题得不到解决，所以说这个现在局势在不断的向不好的方向发展。我不知道大家了解不了解一个朝鲜的情况。我到朝鲜边境从图们江到鸭绿江，朝鲜经济发展非常困难，老百姓过得不好，生活和中国相比差了很多，和我们更好的国家当中差得更远，就是因为国际社会对他所有的极限施压，他的关切得不到一些解决。因此，我们都应该关注到，还是要劝和促谈，还是要坐下来谈起来，各方的要有拿出真心来，就真诚的来想解决半岛的问题。我昨天跟韩国的国防部长谈话当中，我也反复强调这个问题。半岛乱，首先这个不得安宁的、倒霉的是朝鲜，是南韩，是中国，还有周边国家。关于这个武器的试验问题，超高音速试验，你刚才讲这个，我也知道现在炒作了。这个武器试验都在搞，这也没什么大惊小怪。中国搞点武器试验，科学技术的发展，这不正常吗？中国军力发展了，那你们也搞。至于说针对到谁这些武器就是为保卫国家的和平需要的，为了维护我们国家的和平。随着时代的发展，武器的更新换代，这都在情理之中，这没有什么可以非议的。我认为，那么1、2件新式武器，那中国走到今天呢，也是允许。还提了一个问题，关于中越的问题我看你这个问题你应该我劝你好好的看看中越两国关系的历史历史的来龙去脉。中国和越南，它到底是什么样的一个关系？现在我们中越是一个很好的关系。我和潘长江参谋长，我国防部长，我们是好兄弟、好朋友。你这说2000年前到底是怎么回事？我说我建议你看一看那段历史，是怎么发生的两国之间的文化、民族、语言、文字、历史。好好的看一看，然后你再回答说是什么样的一个情况。And then I think if you read history, you can have a better understanding. Thank you very much. May I invite you to do two things? First, please stay in the room because the next plenary will start in 2 minutes and all 3 speakers are here and I'll invite them in a moment to mount the stage. And the second thing to do, and most important to conclude this plenary, please thank General Wei for his speech and the answer to his questions. 好，谢谢。